et aitäh. Võtaks äkki küsimus, kui on tekinud. Lõppkokkuvõttes ikkagi viitab selle riigi aktiivse tegutsemise juurde. Ta läheb nagu päris keeruliseks seoses just nende direktiividega, millele me oleme alla kirjutanud. Euroopa Liidus nii olles, et kuidas sa näed selle väikeriigi Euroopa bürokraatia masina? Ei ole. See kõik on, see, siin on ainult üks reegel. Kõik need direktiivid tuleb lugeda lõpuni. Sellepärast, et valdav osa meie, noh, need, kes sellega tegelevad, need on kiirkorras välja õpetatud ametnikud. Ja see on täiesti selge. Et kui sa lähed, nagu öeldakse, kiirkursustele, et see asi selgeks teha, tehakse selle noh, selgeks üldine. Aga see Euroopa ei ole sugu nii rumal, nagu meil on kombeks öelda, näe eurodirektiivid ja kõik. Lihtsalt ei loeta dokumente lõpuni. No ja tuleb lugeda lõpuni sinnamaani, kus on tehtud hajaasustuse erandid. Nii nagu prügiveo puhul on meil rakendatud tiheasustusega põhimõttel täiesti läbi kukkunud asi. Tegelikult Eestis peaks olema nüüdsest alates juba. Noh, ütleme, suvest alates kindlasti prügivedu peaks olema tasuta, nii kui Berliinis. Ja hajaasustusega aladel pole mingit mõtet seda näputäit prügi seal 12 tonniste autodega koguda, selleks, et keegi saaks Eesti Energias või ma ei tea, kus äri teha, et toota sellest prügist elektrit ja sooja. Me sisuliselt ju oma nende prügiveoga ju subsideerime seda äri. Ja järjekord on niisugune võõrandunud värk, eks ole. Tegelikult on ikka nii, et kus tasub teda koguda, seal pannakse ta siis ahju, saadakse vett ja saadakse sooja elektrit, aga hajaasustusega on üks nimekiri inimestel, ärge jumala eest neid plastikpudeleid, ärge seal sampoonipudeleid, pange lõkkesse. Seal on kloororgaanilised ühendid ja võimalikult dioksiin tekib seal madalal temperatuuril ja ärge seda tuhka pange kuhugi. Siin on kapsamaalised, kapsas on teil varsti söögi kõlbmalt ja nii edasi. Me kord aastat tuleme korjama ära või on seal autolavka savas on, või seal on üks kast. Pange sinna, kui lähete leiva ostma või mida iganes. Ja põletage ära nagu muiste, mida midagi pole juhtunud. Korjatakse sealt, kus on mõistlik. Ja ongi kaks lahtrit. Sellepärast, et prügiveo puhul on täiesti klassikast, on juurutatud prügiveo direktiivi, no ütleme seda põhiosist, mis arvestab või mis on kohandatud tiheasustusega alade prügi või noh jäätmekäitlusele. Aga vaadake neid ajaasustuse erandeid. Nii ongi. Ei ole vaja tegelda. Ja kõikide muude asjadega täpselt samamoodi. Meie selle, kuna me oleme hajaasustusega ala, me oleme tegelikult rahvuspark. Rahvuspark, eks ole, kus on lubatud, noh, niisugune suurem inimkoormus, vaat siin loode osas on üks niisugune. Ja seal on isegi pealinn, eks ole. On kiiride osas, vaat seal on lubatud kaevandada. Ja seal keset seda rahvusparki, meil üks päris suur jogi. Seal on keskel kolme koht, seal on ülemjooksul on tohutud sood ja ravad ei saa läbi ja alamjooksul on sood ja ravad. Ja seal on üks linn, seal on isegi kaks ülikooli. Ole, seal elab 100 000 inimest. No. Ja muidu on soodirava üldjuhul. No. Ja me oleme hajaasustusega, tuleb lugeda paperid lõpuni. Nii nagu kindlustusleping, see mis kõige väiksemas kirjas on, lõpus on see kõige tähtsam. Aga no, meil on kõik kiir välja õppega ja noh, ütleme, et keegi on omandanud selle olulise. Ja kui on seal mingit vaidlemist, siis need, kes vaidlema peavad ka poliitilisel tasandil, need ei tee ju selgeks endale. See on kvalifikatsiooni küsimus. See ei ole takistus, vaatel veel. See on välja mõeldud takistus. Nii kui nõukogude inimene, ta püstib enese ette raskuse ja siis asub seda kangelaslikult ületama. Mingi praktika puhul on Euroopa komissiooni poole praktika, et vaidluste perioodiks peatatakse igasugused väljamaksed nagu Ungari puhul. Ungarlased keeresti vindi üle. Vaidlema tuleb alus hakata ennem, kui vaidlusperiood tekib. Alati on ennetus. Ennetus. Tuleb passida oma huvi. See Euroopa pole ju mingi sõbralik rahvaste sõprus ühendus. See Euroopa ühenduse alus oli ju suurte äriühingute huvi laiendada tollivaba kaubandust
ja ühenduda, et saada vastu Ameerika Ühendriikide domineerimisele. See on ju äriline ettevõtmine. See, et siin on pärast sellele, noh, ütleme, selle äri, selle tordi, noh, nagu öeldakse, selle küpsetise kehandile on veel mingi niisugune humanitaarne ja ühisväärtuste, ma ei tea, roosamanna või vahukoor koos kirsiga peale pandud, seda maksa ennast lasta väga heidutada sellest. Tuleb vaadata, millest ikkagi see paganama tort koosnud, jahust. Ja nii on ka Euroopa Liidu peamine asi tegeleb ju, peamine mõte, direktiivid tegelevad ju noh, õiglase konkurentsiga. Ja, noh. Nii nagu see Eesti lollus, et kõik peab olema eurostandardis. See on üks väike põhimõte. Kaup peab olema eurostandardis. Ainult see, mis viiaks üle piiri. See, mis tuuakse siit kusagil Tallinna alt ja küpsetatakse või keedetakse Tallinnas mingis kooliköögis, ei pea üldse eurostandardis olla. Mingit tarvidust pole. Juurutatakse seal, kus pole mingit mõtet. Sööd ise ennast seest. Sel sotlastel on lausa mingisugune, üks rahvustoit lausa mingisugune. Noh, nagu inglased iroonist nimetavad seda kaviavorstiks, seda ei tohi isegi Inglismaa müüa. Aga noh, nemad matsutavad seal mingit Euroopa Liidu direktiivi, sellepärast sai vii riigist enne. Ja küll meil on muidugi lihtsam bürokraadile, et ah, olgu kõik, eks ole, kui tekivad mingid jamad, et seal Läti piiri taga müüd ebastandardselt sealiha, et noh, siis tekib mingi õiendamist. Tekib mingit õiendamist. See peagi seda rakendama. Ja noh, muidugi see on eurofundamentalism või äärmusus, euroekstremism, eks ole, sellest tuleb ka jagu saada. See Euroopa ei ole üldse nii laid. Kõik on üldse meil niisugune komme, et kui mõistus saab otsa, siis esimene tunnus on see, et inimesed hakkavad ütlema kasutama tinglikku kõneviisi. Või täpsemalt ütlema, ma arvan, et. Nii kui näete õhtusi uudiseid, kes ütleb, ma arvan, et, siis mõelge seda, et päris täpselt ikka ei tea. Inimene arvab. Siis kui järgmine samm on nekuses asjatundmatuses on, ma usun, et, siis ei tea enam nii palju, et isegi arvaks midagi. Võige hullem on pime usk. Ja siis tüüpiline on ju kõikide nende asjade juures on ju see, et see päris viimane faas on ju see, et kuna midagi muud ei oska öelda, siis eurodirektiiv. Aga küsid täpselt, mis direktiiv, mis punkt, eks ole? Midagi ei ole. See on nii, et piiblis on öeldud. Kus koha, mis lehe üle? Mida siis täpselt on öeldud? Mis tõlkes? Heebrea keelsest, saksa keelsest. Mida siis täpselt on öeldud? Ja see on samasugune lugu. Nii et noh, see ei ole takistuseks. See on ainult leidlikkuse küsimus jälle. Lihtsalt igapäevane vilunud diplomaadi või noh, vilunud asjaajamise see ei vasta üldse tõele. See on jälle üks niisugune häda vale, häda õigustus. Näe, meil on eurodirektiiv, me ei saa midagi teha. Mis juht see on? Ei ole. Paberid lõpub. Väga hea selline jutt oli ja tegelikult täitsa huvitav mõtteid sai. Aga mina küsiks, läheks mineviku selles mõttes tagasi, et läheksin 90-tesse. Ma tean seda, et Jan Schreidel tolle ajal valmistas ette haldusreformi. Ja ideeks oli siis see, et 245 küla nõukogust oli neid vist enam-vähem nii palju, jääb järgi 100 sellist omavalitsusüksust. Ja selleks isegi Raidel läks spetsiaalselt USA-sse ja sai sealt 10 miljonit dollarit lubadusega, et kui Mart Laar kirjutab vastava taotluse, siis see raha keeratakse. Nagu ma tean, seda taotlust sinna siiski kirjutada ei saanud. Ja nagu vist siis aru saada, et põhjus oli selles, et kardate, et kui Raida selle omavalitsusreformi läbi viib, et siis ta saab liiga mõjukas mees. Et kas see nüüd on nüüd niivis olnud või kuidas teie poolt see vaadates oli? Ja miks see haldusreform ikkagi tegemata ei kõigi selle ette valmistada? Haldusreformi on siia maani korralikult tegemata sellepärast, et ei ole selgeks tehtud sisu. Meil on ju kogu see seadusandlikult on ju tänase päeva vaatepunktist kõik ju äärmest primitiiv. Ruhnu saarel või Piirissaarel ja Tallinnal on halduseks ja valitsemiseks ühed alused. Noh, see on täiesti ebareaalne. Meil on ju osa vald on ju sisuliselt avavanade kodud, mis toetub eraomandil.
Ja siis tulekski spetsialiseeruda sellele, ongi vanemad inimesed. Võibolla mitte ainult need, kes praegu on, aga võibolla tulevad sinna juurde ja edasi. Ei saa keskmist näitajat siin nii öelda Brüsseli või ma ei tea, üleliidmuliste organite jaoks nagu nõukogude ajal. Saab muidugi parandada, kui sa paned noortemaja ja vanade kodu kokku, eks ole, seal kõik keskmist näitajat lähed, aga läheb tõhusamaks, aga ega siis elu sellest paremaks läheb, elu läheb veel segasemaks. Ja see haldusreform on üldse niisugune vaimult kindralite pärusmaa. Kõik tahaksid joonistuda sinna kaardi peale. Ja nüüd mina olen kogu aeg öelnud, tehke sisu selgeks. Mina olen geograafia doktor inglise keeles, teaduste kandidaat eesti keeles ja ma olen öelnud, et meie vennaskond joonistab, tõmbab need jooned kahe päevaga, aga tehke sisu selgeks. Aga kõik tahavad jooni tõmmata, mida kokku panna, mida mitte, tehke sisu selgeks, mida siis tahetakse. Ja see on selge, et neid oma valitsuse spetsialiseeruda. Ja kui on öeldud väga selgelt, et kõiki kohalike küsimusi. Ruhnus üks kohalik küsimus, Viimsis teine kohalik küsimus, mis on keskne. Viimsis suudeta planeerida, ei tea, mida teha lastega. Peaks uue koolima ehitama teada, et 10 aasta pärast on jälle vaja ühte. Selle asemel, et ütleme, hajutada Tallinna koolidesse, kus on ütleme, seal laste puudus, siin seal püütakse maha lammutada või kinni panna. Berliinis lammutasid 250 kooli maha. Ida-Saksamaal lammutati maha 1 000 000 korterit. 1 000 000 korterit. Käisin just seda asja uurimas siin eelmine aasta. Ja see tähendab seda, et see haldusreform ei lähe selle pärast, et see meenutab anekdooti sellest, kuidas pimedad katsusid elementi. Selle üks katsub külge, element on nagu sein. Teine katsub jalga, element on nagu sammas. Kolmas katsub saba, element on nagu piits. Ja täpselt kõik see jonkadi läheb ja kõik tahaksid joonistada kaardi peale tõmmata piire. Aga ma ütlen seda, et otsustame ära, millise hierarhia taseme me võtame tõmbekeskusena selleks oma valitsuse reformi aluseks. Mis see siis on? Ja selle koha peal on vaikus. Sest hierarhiatki ei tunta õieti. Ja kahjuks ma pean tunnistama, et see on lihtsalt sügav asjatundmatus. Ja mida me siis tahame? Kõiki kohalike küsimusi ei saa üldse arendada, kui enamus oma valitsustest on küla nõukogud juba. Kui sul ei ole oma vaba raha, siis sa ei saa mingit kohaliku küsimust edendada. No, ma nüüd täpsustasin selle küsimuse, et väidan, et juba sisemajand on Otepääga oli ju tolle ajal see võte, et see põhiline võim saab olema oma valitsustes ja Toompeal saab olema väike võim. Et kuidas see siis ikkagi niiviisi kujunes, et see mõte nagu oli hea, aga kui hakkab teostama, no täna on küsimus teostus, et mis me täna teostaksime siis paremini, kui me siis ei suutnud seda? Eelarve tasakaal on kogu aeg saavutatud omavalitsuse tulubaasi vähendamisega. 25% 10%. No ma ütlesin algatus kohe. Ja see tähendab seda, et sa ei saagi seda teha lihtsalt sellepärast, et hädapärased funktsioonid, mida siis on vaja täita, riik annab tagasi ja seal ühesõnaga, kui sul ei ole oma iseseisvaid vahendeid, siis mitte mingisugusest, noh nii öelda, kohalike küsimuste lahendamisest ei tulegi midagi välja. Ja nüüd on niimoodi, et tollel ajal, kui Raidal seda ajas, siis oli see, ütleme, 25% ajastu. Aga nüüd on 10% ajastu. Täna ei saaks Raidal sellega üldse välja tulla. Ei saakski tulla. Ressurssi ei ole. Riik korjab ressurssi ära. Riik on vähendanud seda kohalike omavalitsuste ressurssi kogu aja. Suund on olnud sentraliseerimisel nagu nõukogude ajal. Tegelikult on see nõukogudeaegne mõtteviis. Kogu aeg. Suur on hea ja ilus, sentraliseeritud on ikka mõistlik ja tark, eks ole. Ja üldse on parem, kui arutajad on võimalikult vähe, sest meil on siin 10 mehele tarkade klubid. Seal ligist rohkem või ansipist või... Ja seal pole midagi. Aeg teeb oma töö ja lõpp on ligi. Oli eelmise aasta ju selline kõige tuntum loosung. Aeg kirjutab suure tähega lausa. Ja seal pole mingit vahet. Ütleme ansip või ligi või noh, seal ei ole mingit vahet. Aga see on ka juba enne ansip, kogu see eelarve tasakaal. Ja vaata, kogu küsimus on selles, et,
et kui eelarve tasakaalu puhul on refleks, et halvadel aegadel ei tohi lainata, siis igasugune terve mõistus ja selline edukas praktika näitab seda, et halvadel aegadel just lainatakse, et luua alus arenguks, mis võimaldab selle headel aegadel tagasi maksta, mitte vastupidi. Ma küsiks veel, täitsa huvitav küsimus. See on umbes samasugune lugu, et halvadel aegadel nelgid ja lapsed ja naised sünnitavad, naised saavad nuri sünnitusi selle asemel, et rasketel aegadel laenata ja headel aegadel tagasi maksta, olla elujõus ja toimida. No, see on ju loodusseaduste vastu ei saa, ega siis see kehtib ju ühiskonnas samamoodi. Ma küsiks ka sellise päevapoliitilise küsimuse, praegu räägitakse piirileppest ja selle hukkumaadi tõlgendamisest. Ja ma sain just üllatavalt teada, et taasise seisumisel meile pakuti tagasi meie Tartu hoiaksid piiri. Ja alguses ma arvasin, et see väide ei vasta tõele. Siis ma uurisin veel ja siis tuli välja, et see väide vastab tõele. Siis sain veel lisa kinnitus selle kohta, et sellest nii-öelda Tartu rahuehärksest piirist taganes Andres Tarand oma valitsuses, kui ta oli valitsuses, et noh, kas seda oskab kommenteerida? Siin on see on olnud üsna heitlik, aga tänase päeva vaatepunktist ei ole meil seda piirilepingut vaja. Võtta, siin on, see on natukene üldisem seletum. Võtta, jutkad kogu aeg on mingist Venema asjaajamist. Nüüd poliitilisest lihtsameelusest tuleb loobuda. Ja kui me räägime Venemaast, siis noh, käib niisugune jutt, et vaat, et kui me teeme piirileppe, et vaat, meil kuidagi majandussuhted hakkab paremaks. Tegelikult noh, selle majandussuhete taga ei ole mitte midagi muud, kui kas ostetakse süüa või osteta. Ja kuna Venema nälg süveneb, siis Eesti toitu ostetakse, sõltumata sellest, kas piirileppe on või ei ole. Need ei ole üldse seotud. Ja kui me räägime transiidist, siis see piirileppe ei tee seda velike ja lukki ja seda pihkva rauteed kuidagi kobedaks. Nii mäda nagu ta on, nii ta on ka piirileppi sõlmimise ajal ja selle piirileppe pärast ei hakka keegi seda kõmba. Ja nüüd on kogu asi on ju pigem selles, et noh, mis minu tähelepanu on äratanud, et on võetud just kui põhimõtteks see, et vaatad Eestines või piiri jääb paika. Sulle, no lasti ma siis olla. Aga ei jää selle piirileppega paika. Vaid on ära antud Narva veehoidlast üks osa, sest Eesti NSV piir, nii nagu ta 44 seal ükskõik, mis viisil siis pandi, siis tollel veehoidlat ei olnud ja seal on niimoodi, et on üks suur neemik sinna Plussa jõe suudmesse. Ja nüüd on tõmmatud piir otse. See tähendab seda, et kui ühel hetkel veehoidla alla lastakse, ühel hetkel pole tõttu võib-olla vaja. Vaja hoopis Narva koske, suurepärane vaatamisväärsus, võib-olla tuleb rohkem sisse, siis üks osa maismaast teeb venelastele. See on üks. Ja teine asi, et Narva lahes on üks suur larakas, mis on suurem kui Tallinna laht, on ühepoolselt ära antud. Ja kui ma siin mõni aeg tagasi kirjutasin ühe kiusliku loo, siis ma ütlesin, et venelastele ust luugast, tegelikult venelast mõtled väga pikalt, nad tahavad seda nurka kätte saada, et ustluugast laevaliiklust, et ustluugast sadamast toimib laevaliiklus lääne suunas oleks ainutiselt Vene territoriaalvetes. See on, et ei oleks vaja eestlastel siin õienda, kui on vaja näiteks mingit süvendustöid või märgistada või pääste või noh, mida iganes, eks ole. Siis see on antud ühepoolselt ära, siis mina ütlen, et noh, aga teeme siis nii, et annate sealt lõunast Molosovka jõest, mis on kõik põhja poole, annate vastu. Koos Kolpina saarega, no, enam-vähem niisugune raks on, seal inimesi palju ei ela, aga see on Piusajõe suu ja seal on väga hea rahvuspargi teha. Aga praegu mina üldse tegelikult ei saagi aru, miks seda tehakse, sest Lavrov korra seal nagu iitsatas, et hakkaks uuesti läbi rääkida ja meil hakkasid kõik vennad kohe jooksma. Päitsa aru saanud. Mina küll nagu vaataks väga tähelepanelikult, millega need inimesed tegelevad, sest kiiret ei ole kuhugi. Nüüd ei ole kiiret mitte kuhugi. Aga miks me siis seal Tartu rahuehärksest piirist loobusime, kui meil seda tagasi tegelikult oleks põhimõtteliselt antud? Noh, mul on, ma ei tea väga täpselt, aga seal on, ühelt poolt on ilmselt niisugune praktiline pelgus. Ja ei ole mitte territooriume, vaid inimeste. Selles mõttes,
et me just siin nõukogude aja lõpul olime venelastega hädas. Ja ei olnud väga selge, mida see no, inimhulk seal pool Narva jõge ja selle Petserit oleks kaasa toonud. 50 000 inimest. Sellepärast, et ensüklopeedia kirjas me andsime välja ühe raamatu Petseri maa. See on ühe meie Kalle Lõuna doktori töö ja see on veel magistri töö. Igal on väga hea raamat, see on Petseri maa lõimimise katsed sõjaeelses Eestis. Lugege see läbi. See on üks kirjeldus, rist ja viletsus. Sest kui see võeti, see oli Pihkva maakond, seal polnud ju hulgal inimesed on perekonna nimes. Eestis ei suutud mida teha perekonna nimes? Hakati perekonna nimesed panema. Eesti on vaba riik, kõigil oli võimalus oma perekonna nimesed võtta. Siis avastada terve hulk inimesi oska lugeda ja kirjutada. Eesti seadus, et meil on kirja oskus juba tsaaria lõpust, oli lausal üldse poolt süsteemi. Mida teha inimesed, kes oska lugeda ja kirjutada? No anti vabadus, et nemad no, võivad võtta endale perekonna nimesed. No hakkasid võtta Trotski ja Tolstoi ja Lenin ja no, nimelt Kerenski, mis meelde tulid. No siis äkki otot stop leiti siis mõned vene õpetajad seal need siis noh et mingi nime komis no ja siis prooviti nendele setudele panna siis eesti päraseid nimesid eks ole Timofeist sai Timmo ja no ühesõnaga mingit niisugust asja seal siis viljeld lugege seda tegelikult teatab praktiline pelgus oli selle taga see on ühelt poolt noh ütleme mingi niisugune asi teiselt poolt no arvata võib et ega see pakkumine nüüd väga siiras ka polnud, sellest taheti midagi vastu saada. Sest kogu aeg käis juttu sellest kodakondsu nullvariandist. Et noh, et mida teha, kui inimesed võetakse, eks ole, et kas on siis vene kodanikud või? Et samal ajal jälle, noh, kõike seda, nagu öeldes, rakendada ei taha. Ja noh, kogu see, ja noh, see õige aeg läks ka üle, sest üksed asjad on, niisugused hetked on ajaloos väga lühikesed. Ja Venema on suur ja lai, üks tegi pakkumised, teine ütleb, mis? No, mis te arvate, et tolleaegne Venemaa oli siis niisugune tsentraliseeritud juhitav nagu praegu Putin Venemaa. Seal on ka praegu nüüd. Üks räägib ühte juttu, teine räägib teist juttu, tegelikult kontrollitaks, kuidas reageeritakse. See on kõik nagu kokkumäng. No nii, et noh, see asi on nagu vähe segasem, aga mingit piiri, mingil viisil oleks pidanud seda nihutama. No, nagu ma räägin praegu, et piirileppega pole kiiret kuhugi. Tegelikult me võiksime nii kui soomlased Saimaa kanali asemel rentida selle Narva hidrojaama, mis on seal 200-300 meetrit. No, et see veeregulatsioon oleks meie käes. Aga Molosovka jõest põhja poole võiks küll võtta täiesti rahulikult. Sest see teeks kõik lihtsamaks. See on see grupp ja siis see saabas kaoks ära. Ja noh, nagu seal, ja venelastel pole nii kui nii sellega midagi teha. Venelased just andsid 1000 ruud kilometrit hiinlastel ära, nii et nad on harjunud nende piirileppetega, juba on harjunud juba maadera andnud. Nii et no, see pole ka mingit uut, annavad need Uriili saared ka jaapanlastele ära, kas kõik või osa. See ole nii, et see pole no, see, et Venema ei anna jalateidki maad kellelegi, see on juba minelik, möödelik. Ja eks nad olid siin solvud, kui ma selle loo kirjutasin natuke. Ma ei tea, kas te lugenud olete. Lugega läbi, ma tegis, kui ma siin kirjutas, kas see oli päevaleht või? See oli, kas juuda Google'is otsikus välja lõõb selle. Aga ma olen siin küsida ka seda, et kui me natukene jälgid seda, mis ühiskonnas toimub, siis no, saame arutama alasti. Eelmine kord sa ütlesin ka, et kui me vaatame, et mis on üldse oluline, et ühiskond edasi läheb. Ühed on need, kes no, lapsi sünnitavad, noored lähevad Eestist ära. Teised on need, kes seda tervist nagu peaks hoidma, eks, taga arstid, need lähevad ära. Siis on veel vaja, et see ole kõige, kes keskkondad no, ehitab. Ehitajad need panevad ka minema. Mõtled selle peale, et no see on see rahvatulu väljavool, see on rahvatulu väljavool, eks no, sa pead poliitikat muutma, ega siis see on... Ma tahtsin jõuda sellene, et miks nagu, et need, kes siis nagu, kes seda poliitikat tänaselt teevad, et kas nad nagu ei taha aru saada sellest või on hoopis seal mingisugused teised agendad? Seal on väga mitu asja kokku, kunagi ei ole ühte seda põhjust, eks ole. Aga mille jõuda tahtsin, millest me peaks alustama? Mis on teie suurem takistus? Eks see maailm hakkab ikkagi pöördes teaduses, ega see on ikkagi esimene. Pöördes teaduses, nii nagu praegu mitme asja puhul juba on näha, eks ole,
et ikkagi paratamatult no, inimesed hakkavad aru saama, et see, mis toimub, üks kõik, mida, millega seda õigustatakse, räägitakse, on, on seal, on see, küll viidatakse eurodirektiividele, küll, noh, ma ei tea millele, eks ole, et meil on siin Euroopa parim see rahandusminister, siis minu vanaisa, tema oli sõike, mees kolm klassi, kooli haridust, aga ma olen nagu selle mõttes õnnelik inimene. Mul oli vana see, võtta neid ei ju sõtta ja igale pool, eks ole. Ta elas päris kaua, 86 aastat, aga ta oli kokku vist viiest erinevast armeest ja sõjaväelest formeerimust läbi käinud. Igalt poolt oli ta väejooksu läinud mingil hetkel ja kordagi polnud ta selle eest maha lastud. Nii et noh, üldiselt elukogend inimene. Ja siis tema, siis ta andis mulle ellu kaasa igasuguseid õpetusi. Igasuguseid. Kuni, kui ta oli juba niisugune 84 ja ma olin sõike 5-16 aastat, siis ta hakkas juba rääkima naistest. Üks, vaata seda ette, ole sellega ettevaatlik, tead, pane tähele, sa ole niisugust õpetus. Üks õpetus on selline, et siis seletab, ütleb nii, et kui keegi sulle räägib ja sisendab sulle, et see on sulle väga kasulik, siis see võib olla tõsi. Aga rääkija on veel kasu. Et kui meile räägitakse, et meil on Euroopa parim rahandusminister, siis see võib olla, aga nendele hindajatele, Euroopale on ta veel kasu. Ja seda tuleb silmas pidada lihtsalt. Nii et noh, ütleme ikkagi pööre teaduses on see esimene. Väga raske on teha muutusi, kui ühiskonnas pööret teaduses ei ole, aga no, vaadates seda, mis praegu üldiselt ikka meedias toimub, siis see pööre vaikselt toimub ja eks siin on hagu anda, noh, iga üks. Iga ma hädaldada olga taga pole mõtet, noh, iga üks peab hagu anda. Ja siis keegi teine noh, tegema ei hakka. See on ju täiesti tüüpiline. Keegi teine tegema ei hakka, noh, see tuleb ise teha. Ja see siis tuleb. Väljast keegi ei tule. Sisemiselt on ju ka selge, et keegi ju muutma ei hakka, kui mingit survet pole. Miks peaks muutma, kui niigi on hea? Või noh, need, kes on kutsutud ja seatud, eks ole. No nii nagu meie presidentus, eks ole. Presidentus on hakanud muutuma ju varsiks. President ise on teovõimetu, naine käitub nii kui Marie Antoinette, eks ole. Küll ta on hädas, et tema alamad ei naerata piisavalt, tuleb sealt Kambodžast kuskilt, kus see rahvas tõepoolest naeratab, on veel õnnelik, et neil on õigus elada, sest neil see kogu polpoti aeg ei ole ju veel kuhu kadunud. Aga Eesti rahvas ei ole ju niisugune siiras lihtsameelne metsarahvas. Haritud inimesed jäävad mõttesse muretsemiseks küll ja küll, eks ole. Küll siis hädaldatakse, et virisetakse. No, ja tegelikult on nii, et tänasel päeval president ju vaatab, noh, kas meil on mõtet seda pidada. Sest keegi siin arvutas välja, et presidendi institutsioon läheb igale eestlasele 4 korda rohkem maksma kui igale rootslasele kuninga perekond kogu seas. Selle võib küll üle arvutada, aga kuskil vahe 4 korda. Ja nüüd peaks midagi kasu olema. Mina küll arvan, et näiteks kohalik omavalitsus tuleb üldse ümber korraldada. Ja meie põhiseadus ei nõua teatavasti oma valitsustes ju proportsionaalset valimist. Proportsionaalset valimissüsteemi. See on põhiseadus öeldud parlamendi puhul, aga kohalikel omavalitsustel on öeldud, et otsene salajane ühetaoline. Mis see tähendab? See tähendab seda, et mina väidan, et meil tuleks kohalike omavalitsuste valimissüsteemi ümber korraldada niimoodi, et suuremad külad ja väiksemad külakonnad valivad ühe esindaja valla valikokku. Ja linnas on asunud, Tallinnas on 84 asunud, on teada, kes on Kelmiküla mees, kes on Sibulaküla mees, see on Torupille otsast, eks ole. Ja siis on niimoodi, et need, kes valitakse, teavad, et nad on ka külavanem. Täna käib mingi segal, on külavanem, ei tea, kas tal saab bensiini eest maksta, käib üks igane trall, eks ole. Need, kes valitakse, ongi külavanemad. Külavanemad moodustavad vallavolikogu, need valivad vallavanema. Vallavolikogu esimest pole vaja. Vallavanemad valivad maavanema ja maavanemad valivad riigivanema. Olgu ta inglise keelne tõlge president. Ja nüüd see maavanemate kogu, noh, hea küll selle presidenti võib valida ka otse, kui rahvas tahab, eks ole, et oleks eraldi mandaat.
C16 või mis siin siis kokku tuleb, see moodustab Eestis valitsemises ülemkoja, kes peab kinnitama kõik Riigikogu otsused. See tähendab seda, et ääremaad on üle esindatud ja peabki olema. Ja siis ei ole mitte nii, et president ei, see ei olnud põhiseadusega vastuolus ja kuigi tal on antud ka see võimalus, et ka ütleme, üldistes huvides, kui on mingi seadus vastuolus. Aga siis on lihtsalt ongi, tuleb see kogu kokku Riigikogu, kus on Tallinn üle esindatud. No ühesõnaga see ongi varsti Tallinn. Muud maad ju siin enam ei ole. Sellisel juhul ääremaad on üle esindatud ja Riigikogu peab kogu aeg kõõritama selle paganama ülemkoja poole, kas nad ikka kinnitavad selle ära või kinnita. Ongi kõik, mingit juttu, seal ei tehta mingit parandusi, saab elektrooniliselt teha, mis me neid maavanemaid hoiame, kui neil peaga mingit funktsioonile. Presidendil pole peaga mingit funktsioonile, läheme siis selle peale. No, teeme siis midagi niukest uljast. Teeme ära ja noh, aga minul on selle loogu teeme ära, et küsimus on, et kes peaks tegema? Teatavasti USA-l on selline poliitika, et USA aitab teistele riikidele raha jagada siis ennast. Ta on põhimõtteliselt, seda ei rikku seda reeglit. Ja kui me nüüd võtame, et Eesti Vabariigi riigi eelarvest 25% tuleb umbes Euroliidus, usun, et Euroliidus on ka midagi sarnast põhimõtet. Et siis, no see, ma ütlen kohe ära, et see Euroliidu toetus on umbes nii sama suur, kui meil rahva tulu põhjendamatult välja poolab. Need nad tänasel päeval kompenseerivad, aga me peame lihtsalt seda raha ise tagasi reeglida. No, küsimus on, et kuidas seda teha, kui on täna, kui tähendab, et teatud raha esindab ühe teatud kindla ringkonna huve, et kuidas need esindajad siit maha võtta ja teised panna? Ja kõik valimistega, kes ilma võitluseta ei tule midagi. Valimise jooks on ka raha vaja. Ei, näed, no, hakkab juba hädaldamine. Tegelikult ei ole väga palju raha vaja. Araabia kevad tehti ära ilma eriti suure rahata, sest oli sotsiaalvõrgustik ja seda sentiti teisiti. Aeg on muutunud, unustage see minevik ära, kus on vaja jällegi mingeid miljoneid erakonna loodiseks. Ei ole nüüd asja vaja. Ei, aga siin on just teine oht, mida sa aina ei teadnud, et siis kui võit on käes, siis on see oht, et kui raha ei ole, siis teine pool ostab üles sinu tiimi liikme. Alati on võimalik. Tead, ausalt öelda, kui lähed naistesse, võib juhtuda igasugused asju. Võib soovimata, et lapsi võid peksa saada, võid lakast alla kukkuda, kõik asja võib juhtuda. Ära mine, muidugi. Las keegi teine läheb naistesse. Las läheb keegi teine, muidugi ikka. Sa oled ministeeriumis ja töötad ja ausatavast päris huvitav on jälgida, kui erinevad poliitikud tulevad nii-öelda, siis sa majas sees näed ikkagi ära, kui saamatud tegelikult on, et enam kogu see riik püsibki haldusaparaadi ametnike näol, et väga vähe poliitikuid, kes sisuliselt aduvad, et nad saaksid midagi teha, tahavad teha, nad õpivad. Tulevad, noh, enamus asjad täiesti uued vaatavad. No jah, aga seal ongi, seal on jälle valimissüsteemi vaja selles mõttes muuta, president ei tee jälle midagi, ta võiks seda ammu teha, eks ole, kes saab rohkem hääli on parlamendis, no, see, kellel on tugi taga, aga kuna seal tulevad need, ütleme, parteilemmikud, seal tagatuvas pannakse nimekiri paika, see osa on ikka puhta võtud, no, nad on seal küll niisugused tublid aktivistid ja noh, seda moodi, aga see välistab parteisisese või erakondade sise konkurentsi, aga kui erakonnas ikka hakkab tekkima ka niisugused inimesed, kes lihtsalt saavad hääli, on veenvad, mitte see nimekiri, eks ole, ei vea teda sisse, on veenvad, siis see tähendab, et nende kaal seal erakonna sees ka kasvab, aga mitte niimoodi, et seal taga otsas keegi toob kuskil tääli, eks ole, ja eest siis lükatakse broilerit, lükatakse sinna parlamenti, noh, nii see asja ei käi. No see on ka nagu viga iseenesest, see tahab ka parandamist. Aga noh, selge on see, et kas seda kõrvalt ei tee, sa pead ikkagi poliitilises võitluses osalema ja pead ennast maksma panema, aga siis elus on igal pool niimoodi. Lihtsalt nii sama ei tule nii midagi. Nii sama võib õlleda ka iriseda ja noh, ka päris mõnus. Mul oli selline lugu, et pool juhuslikult satsan siia Madis Bussist kutsus kaasa. Aga ma ütlen, tahaks küsida selle tuleviku ära tundmise kohta. Selle ideed nagu kõrvale jätta perepoliitikat ka siin mitte käsitleda, kuigi noh, sellest jätuks jutt tõenäoliselt väga pikaks. Aga just see globaalne pool selle asja juures. Et esiteks, noh, muidugi tegelikult ideed mulle enamasti ikkagi väga meeldisid ja mul just selles suhtes hea meel, et inimene, kes siis nagu tunnistati 20 aastat tagasi, on aidanud seda autor seada,
ikkagi omab samas nagu nii head laiemat pilti ülevaadet ka sellest, mis on valesti läinud. Algul ei olnud valesti. Kulus ära, aeg sai üle. Algatuses polnud häda midagi. Aga lihtsalt 10 aastat tagasi oleks pidanud hakkama muutma. Aeg sai üle. Jaa, jaa. Okei, see on see mõelest sitaat, et privatiseerime 10 aastaks. Aga kui ma nüüd mõtlen, et ideid on palju, eks ju, see on see ideed versus teostus. Globaalne soojenemine tuleb peale, teadus samas on see ka... Absoluutselt ükskõik. Suur sotsiaalne... Absoluutselt ükskõik. Absoluutselt ükskõik. Võtke rahulikult. Siin inimesed räägid, küsid minu käest, mis saab eurost? Mina ütlen, et kuulge, 20. Sajandil oli Tallinnas 10 erinevat riigivõimu ja 12 erinevat raha. Ja mõnest Viru täna ehitusjoon on sama koha peal ja rahvas on rõõmus ja õlletuvades valatakse õlut välja ja so what? Maailmas ei ole mitte kunagi olnud seda aega, kui kliima kas ei soojene või ei külmene. Võitlus kliima soojenemise vastu on sama hea kui võitlus kristluse, puhtuse ja vabaduse eest. Kui keegi sellest maksab, andke minna. Eluks ajaks on tööd. Saabki siin tarjumat energeetika osast ära. Kliima soojeneb nii kui nii mingil ajal, aga üldiselt pärast jääaega, tähendab see on niimoodi. Üldine tendents on jahenemisel. 13. sajandil, kui oli meie mõiste vabadusvõitluse aeg, oli kliima oluliselt sooja. Aga 6000 aastat tagasi, see tähendab ainult 3-4000 aastat pärast jää taandumist oli meil ju nii sooja, et meil ei olnud isegi okas metsi. Meil tänane Keski-Euroopa pöök, tamm, eks ole, ja pärast seda hakkas minema jahedamaks. 4000 aastaga läks kuram nii soojaks, aga ühtegi autot ei olnud. Ei olnud ühtegi vabrikut, mingit sütte kaevandatud, eks ole. See on üks suur äri, see CO2 kaubandus. Ei ole mitte midagi muud kui vajadus tõsta tarbimist. Võtta tarbimist, kui enam inimese juurde ei tule, on mõeldud välja igast asju. Üks asja on see, et sa maksad eraldi, et on piima näidene hea. Et sa ei joo päris piima, vaid käib sealt vabrikust läbi mingi 400 kilometrit, lohistakse teil veedasi tagasi. Eks ole, sa maksad selle eest, et tarbimisväärtus osaliselt välja võetakse. Ja siin nimetan seda efektiivseks, et ühest liitrist saab rahvatulu just kui rohkem. Rahvatulu saab rohkem, aga kas elu paremaks läheb, seda ma ei tea. Ma kaatlustan, et mitte. Ma kaatlustan, et kõige parem on piima jõudu, mis tuleb 20 kilometri kauguselt seal piimafarmist. Hommikune lüps on lõunal laual. Ma arvan, et nii on kõige õige tegelikult. Ja nüüd siis on seda moodi, et vähendatakse, see on kõigepealt tarbimisväärtust võetakse vähemaks. Kunagi, nii nagu nõukogude ajal, Kreenholmi manufaktuuril pandi jälle plaani otsati rohkem tootma puuvillast riiet. Ja siis meie sõber Ants Usk oli juba peainsener ja siis sai tema käest küsitud, et kuidas sa selle plaani ära täidad. Et sa puuvilla ei saa ju Uzbekistanist kätte, sest seal osa mitte ei varastatud, vaid maksti selle eest, et ei toodetud üldse. Ja ta ütles, et mis siis ikka võtan kaks lõime vähemaks ja ongi kõik. Ja nüüd on ka niimoodi, et ma ei tea, kas teie olete tähele pannud, kui pikk oli Rolls-Royce'i sõidu autode garantiaeg sõjaeelsel, no ütleme aastat 1932. Kui pikk oli garantiaeg? 99 aastat. Jah, oli. 99 aastat. Need, mis praegu sõidavad ja kui seal on vastu puud sõitnud, vaid on tehase viga, parandatakse veel siia maani, et seal tehase kulmi. Nii, praegu juba niikene 10 aastane garantii viib, nagu öeldakse, kõik need autotööstust vaakuma. See tähendab seda, et kaupade tarbimisväärtust aina lühendatakse. Ja nüüd viimases hädas mõeldi välja see CO2 kaubandus, et sa ei peaks sinna raha alla panema selle tootmiseks, vaid mõeldi välja uus kaup. Ärge võtke seda CO2 kaubandust tõsiselt. See on suur rahandusringkondade väljamõeldis, et anda emiteeritud rahale, et ta ei kaotaks nii palju väärtust anda uut kaubakatet. Müüakse õhku. Lihtsalt kõige labaselt müüakse õhku. Ja
Ärge muretsege. Kliima läheb ühtlaselt külmemaks, aga teatavasti on see tsükline laine, et vahepeal oli väga külm. Oli 1500. Kuni 1917. aastal oli nii öelda väike jääaeg, kus Mustmeri kuni Posporuseni külmas mõni aasta kinni ja Läänemeri, nii et siin oli terve ökoloogiline katastroof. Need eeringaid jäid umuks, siis see terve populatsioon hävis. Ansa kalurid olid ju nälja veerel, sest sellega toodeti sigu. Ja noh, ühesõnaga, üksed asju, kõik asju on olnud. Ärge muretsege. Don't worry, be happy. Tuleb kohaneda. Inimkond on nii väike, et A, ei suudata seda eriti muuta ja B, tuleb kohaneda. Lihtsalt kohaneda. Pärast. Ja ta kohaneda. Ja organiseeruda. Jah. Ärge võtke tõsiselt. Võtke. See ei ole mingisugune kliima soojenemine, ei ole mingisugune õudne katastroof, mis meid on kõige tagant. Kogu aeg. Kas soojeneb või jahe? Aastat ei ole vennad. Kas ole? No. Ja kui keegi on nõus õhku ostma, me oleme seda CO2 nagu müünud, eks ole? On see väga hea, võtame nagu töösse. Aga kui tuleb õhku, nii kaua nii müüme. Aga kui tuleb ostma hakata, no siis on nagu kehva. Siis tuleks hakata võitlema. Mitte kliimamuutuste. Vaid õhu müümise vastu. Okei, aga ma proovin teistmoodi, et selline asja on olemas nagu mutually assured destruction või vastuste külmistatud häving. Sellest on ka juttu olnud, et nõukoda olid mingisugused allofitserid, kes päästid maailma nagu tuuma sõjast. No, aga küsimus on hoopis selles, et kui me nüüd Eesti nagu korda teeme ja meie kultuuri- ja välisministeerium hakkavad sigumima inimestele, et kas siis ei või seal tekida selline lühiühendus, et meie nagu teeme kõik hästi, aga globaalselt nagu jälle läheb jälle siitasti? No lähebki. Maailm ei ole päästetav tervisulatuses. Ärge muretse. Te ei saa selle vastu. Sellepärast, et mida tehnoloogiliseks läheb maailm, ja mida näiteks tootlikum on toidutootmine, seda suuremaks lähevad sotsiaalsed vahed. Kui siin 10 aastat tagasi natuke rohkem suuri ööpäevas nälga 25 000, siis ilmise aasta arvestus naadis, kas see oli 120 000 ööpäevas. Ööpäevas. Nälgi on, ütleme, nälja vahjustus. Kogu maailm ei ole päästetav. Ei ole lihtsalt ei ole päästetav. Minu oli üks küsimus eelmise aasta lõpuseisuga siin Kai Verhofstadt ja vendid tulid välja Euroopa manifestiga, kus siis leidsid, et tegelikult rahvuslik identiteet on selline viimase 200 aastaga üles puhutud mull. Enne seda kõik olid ilusi pulgi elasid ja kõik oli hästi. Ehk siis küsimus selline, et mis selles olukorras peaks tegema. 2004, kui me Euroopa Liitu läksime, siis öeldi meile ilusti, kes said skeptikud, et te olete kõik rumalad, et mingisugust Euroföderatsiooni küsimust isegi ei saa tekkida. Nüüd siis on manifest öeldud, kus rahvuslik identiteet tuleb sisuliselt likvideerida. Et kas me peaksime rahulikult pealt vaatama või mis peaks teha? Seal on pankade manifest. Pankade manifest. See on probleem sellel. On rahvusriik. Ja valdavalt on tegu keskklassiga. Siis tema jaoks on oluline see, et töökoht oleks elukoha ligid. See tähendab majandus teenib ühiskonda. Nüüd kui rahvusriik laguneks, ja see on rahvusriigi puhul primaalt, on omad valijad, seal on omad huvid, ja see tähendab seda, et majandust püütakse suruda kogu aeg nagu ühiskonda teenima. Nüüd Euroopa Liidu tekkega on tekkinud teatud riigiülesed, ma räägin sellest Euroopa komisjonist, seda on võimalik ohjeldada, aga riigiülesed organisatsioonid, kas siis majandusorganisatsioonid, keda ei suuda keegi väga hästi ohjeldada, kuid takistuseks on rahvusriik. Ja nemad tahaksid tegelikult, ütleme, ärilistel kaalutlustel kõige lihtsam on
liigutada inimest, käsitleda inimest töö ja ressursi nagu nõukogude ajal. Ole, mitte nagu kodaniku ühiskonna. No, tahaksid pöörduda sinna 19. sajandi lõppu nagu tagasi. Ja see on pankade manifest. Vaatamata sellele, et siin on alla kirjutanud mingid vasakpoolsed humanitaarid. Ma ei tea, kas nad on palgalised või on nad lihtsalt ullikased. Ja sellega tuleb lihtsalt öelda, et see ei sobi meile. Pärast. Sobi. Me tee seda. See, et nad püstitad manifeste ja korraldad siin kampaaniaid, ilmselt ühel päeval tuleb öelda, küsida nende käest, kes teid rahastab. No, nii. Kui te ütlevad, et vaata, et Euroopa Liit rahastab, siis vaatame, kes on lobigu. Ja ongi kõik. Tule selle kaasa minna. Sest vastasel juhul on see kõige klassikalisem mineviku täigustamine. Tegelikult tuleb minna vastupidi. Mitte see, et kõik tsentraliseeruks. Ja rahvast liigutatakse nagu, ütleme ressurssi nagu vagunit või tonni terast. Vaid see suundumus on see, et pigem seda otsustamist viia veel alla, mitte üles. Põhimõtte küsimus. Ja küsimus on selles, et kas lähtutakse ühiskonna tõhususest või ühiskonna tulususest. Tõhus ühiskond on see, kui see otsustamine on viidud võimalikult ligidale nendele, keda see puudutab. Tulus on siis, kui saab tsentraliseeritult ja monopoliseeritult otsused teha. Nüüd elundiga. See on see küsimus. Aga kui tulla Euroopa tasend üsna lokaalsele leigele teemale praegu, et millised võimalusi kui üldse sa näed sellel rahvakogu liikumisel? Ma suhtun selles üsna arvast. Sellepärast, et nüüd kui te mõtlete, kus seda tehakse, see on inimestel võimalik internetis teha mingid ettepanekud. See on nagu laiendatud ajalehtede kommentaari. See on üks element. See on korjatud nagu sellest kommentaarimist. Kasutatud seda kaasaegset, ütleme, suht võrgustikku. See on üks komponent. Teine komponent on telemäng, kus siis kehtetakse mingid reeglid, et oleks huvitav. Ja siis valitakse välja juhusliku valiku alusel, kes siis seda esindab. Mitte need, keda see puudutab. Vaid juhusliku valiku alusel, nii nagu telemängus valitakse seal need mängijad ja siis sageli juhusliku valiku alusel tehakse ettepanek tulla ka publikus. Ja tõenäoliselt on selle taga ikkagi see, et summutada seda kasvavad rahulolematust. Sest näiteks selleks, et tulla sellele järeldusele, et näiteks riigikogu saadiku palk, teinekord palgastele viisakas rääkida, aga siin on probleem. Kunagi pandi see põhimõte, et see on 4 keskmist Eesti palka. Tõepoolest 92 oli sellel oma iva sees. Nüüd, see on ära muutmata. Riigikogu saadikute palgad juba täna on ebaproportsionaalselt suured. Aga ma olen seda ühes artiklis kirjutanud, et ja ma arvutasin selle välja, et kui Eesti satuks 5 rikkama maailma riigi hulka, siis meie riigikogu saadiku palk oleks pool tänasest Ameerika Ühendriikide presidendi palgast. See tähendab seda, et Eesti ühiskond peaks pidama ülal 50 Ameerika presidendi. Tegelikult absoluutselt arutu. Selleks, et see kord ära muuta, ei ole presidendil vaja mingit või selle järjeldus on mingit rahvakogu. Absoluutselt mitte mingit rahvakogu. Selleks, et muuta ära see põhimõte, et ja vähendada see põhimõte, et erakondade tagatoad määravad selle nimekirja ja lükkavad oma proile, et selleks on mingit rahvakogu vaja. Presidendil on põhiseaduse muutmise algatuse õigus, ta võib sellega minna riigikokku täiesti rahulikult avalda riigikogule survet, et nad selle ära muudaks. Kui ta tahaks seda teha? Miks ta ei taha? Ta ei taha. Sellepärast, et ta on
parlamendi enamuse käepikendus. Ja see on see probleem, et teda ei vali mitte keegi muu, kui see parlament, see on ka aegunud. Üks võimalus on tõesti see, et minna kohalikel valimistel majoritaarsele süsteemile, nagu ma pakkusin. Teine variant, et ta valitakse üldrahvalikult. Siis ta on parlamentist sõltunud. Rahvas valis, ongi kaks, kõigil on mandaat. Ongi. No niimoodi. Ja ta ei taha. Meie president on ju jõuetud. Ta tuleb küll, eelmine nädal vist kirjutasin, tuleb küll 500 euro pärast, mis on seal Keskerakonna kassas nagu valesti. Tuleb enne Aktuaalset kaamerat teleekraanile, samal ajal Webfondis sel ajal, kui ta oli välisminister, varastati ära keskpanga või Eesti panga mahitusel 32,3 miljonit lükkati mingile Vene viinakaupmele, lükkati see raha. See probleem on 64 400 korda suurem ja president vaikib nagu kuulit rukkis. Siis me räägime. Sest ei taha seda teha. See on nagu see probleem. Ja seal oli korda viis mängis, et president vaikib. Muidugi. Kas on nüüd kuulda, et ta on kuskil ka äänteid? On. Kommentaariumides. Anonyymseid kommentaare tuleb seal. Algul tuli üksed ärevaid, aga ili juba tuli üksed paspeldata. Ma ei tohi teda seda rääkida. Ma ei saa vastata, et ma tean seda. Lossist enesest tuleb see. Ai, presidentil on palgatud üks büroo ka, kes monitoorib meie, et oleks võimalik. No ühesõnaga, ta ei taha. Ja tõenäoliselt on ikkagi see, et jõuetus on paljuski põhiseadus sisse kirjutatud. Ta just kui sõltu enam, sest pärast teda enam valida ei saa, aga juhu seal on veel mingit kokkulepp. No üks võimalik põhjus on see, et on Vahur Krafti pangale võlgu suure raha summa, näiteks see majanduskuvide deklaratsioon. Et võib-olla ta sellepärast ei saa liigutada, sest ta on veerand miljonit eurot on ju pankadele võlgu. Vaieri pangale, kõik vaadab seda. Ja see tähendab seda, et praegu see palga juba on maksujõuetu. Suuda seda ära maksta. Järjelikult on seal mingi. Aga ta oli maksujõuetu, kui ta valitud residentiks. Ja muidugi, jah. Aga tollele ei juhitud keegi. Tollele võetud seda nii tõsis. Avalikus nagu tähtsustad seda. Meil on kaks tipptegelast, kes on maksujõuetu. Edgar Savisaar ja Toomas Hendrik Ilves. Asi, millega peab arvestama, millega võib-olla peab tegelema, ma ei tea. Maksta kinni või? Ei. Midagi ei ole kinni makstud, kui sa oled võlgu. Siis, kui sa oled võlgu, pole sa midagi kinni makstud. Nii, et maksame kinni, nii et saaks paremat poliitikat. Miks teaks? Miks on Ilves seda, et selleks kõnes, et oma riik on vaja tagasi võtta. Nii tuleb ka käituda. Mis ta ütles? Üks kord ta on öelnud, mul on meeles võib-olla välja võtsima selle, aga ta ütles niimoodi, et oma riik on vaja tagasi võtta. Muidugi, muidugi. See oli 2006, kuidas see esimest kord või? Jah. No ühesõnaga, minu vaatepunktist. Ma olen nõus seda avalikult ütlema ja olen seda ka öelnud. Minu vaatepunktist on Ilves täielik pettumus. Pettumus või pettumus? Pettumus. Poliitiline pettumus täielist. Tühi koht. Vähemalt ei ole näha midagi. Just kui see lootus oli, et saab Ameerikasta hästi läbi ajab mõned asjad joonde. Võib-olla on ka aetud, aga näha küll kuskil ei ole. Et oleks ilmselgelt mingi asja. Kuidas seletada seda, et peale suurt kriisi 2011, kui väga palju prognoosisid, et pööratakse vasakule, siis tegelikult ei vahetatud oguseid, et valimistulemus täpselt sama. Et miks rahvas nii reageeris? Ei tundnud ära veel. No ikka on see. Ei tunne ära. See on nagu naise võttu või mehele mineku. Algul ei tunne ära. Pärast paari aastast kooselu en näe. Lihtsalt. Lihtsalt see on nii inimlik.
Nüüd küsimus on lihtsalt selles, et mida teha selleks, et parem ära tunneks. Ega midagi muud peale tarkuse ja mõistmise ja arusaamise levitamise ju ei ole. Tähendab, need, kes surjad aga edaldavad, need on võibolla lihtsalt oma sõpruskonnas liiga vähe selgitanud neid asju. No aga Itaalias Berlusconi jällegi on päris tugevalt väga palju valisitada. Ei, seal loobus teine. Tuleb kohe tõkestada, ma pean tunnise loengu Itaaliast, eks ole? Aga lühidalt on nii. Itaalias on Põhja-Itaalia täiesti Euroopa riik. Neil on kõrini Lõuna-Itaalia kinni maksmisest. Sest seal läheb raha otse kohe perekondade kätte. Ja Berlusconi võib teha seal igasugu temppe. Aga see Põhja-Itaalia hääletab tema poolt, sest see Forza-Itaalia ja see Põhjaliiga ütleb, noh, nad on nagu, vaata, et sinna maale jõudma seda jagame riigi pooleks. Las see kuramuse Lõuna-Itaalia, mis on sealt Roomast lõuna pool, las nad ajavad oma asju siis. Annad sinna Sitsiiliasse mingit arenguraha, nad on tampinud sinna 50 aastat. See on asja üks pool. Asja teine pool, millest lehtedes ei kirjutata. Aga Itaalias kõige uhkemad villad on kardinalidel. Ja kui Berlusconit kiusatakse sellepärast, et ta on seal kenade naistega pidu pidanud, siis see, mis toimub kardinalide juures, Berlusconi on algaja. See katoliiklik kahepalgelisus, kus sa võid, nagu öeldakse, käia pihi isalt saama, nagu öeldakse, lunastust enne viimset kohtupäeva. Protestantid ju kannavad eneses kõik, eks ole. Ja katoliiklust aga mitut sorti. Aga see ei meeldi, mis kardinalide pesast toimub. Itaalast kõik seda teavad, nad ei salli seda seltskonda. Ja sellepärast kaks asja langed kokku. Ja plus kolm muidugi see, et tal on omad telekanalid, eks ole. Ja ta on hea esine, ta on karismaatiline. Esiteks põhi ei taha maksta kinni lõunat ja kardinalil sallib. Ja see on väga huvitav. Itaalias käsitletakse seda kirikut teatud mõttes niisuguse maise nähtusena. No ütleme, on ju väga palju, Itaalia on pommitamata maasena, no, teisest ilmasõjast ja varasematel aegadel. Ja seal on, no ütleme, arhitektuuriväärtusi ja seda hinnatakse, itaalast uhked seal kõik üle. Kõige selle üle, aga see Berlusconi elab kaua. Sellel lihtsalt Põhja-Itaalia ei taha maksta. Berlusconi ütleb, ärme kuram maksame. Ja ta on tegelikult seda lõunat hakanud pigistama. Ehk näevad seda. Ja see naiste asi on... No, kunagi noorpõlves oli kinomehaanik, teismeline. See on päris naljakas, et me olime kinoringis ja siis tegime haltuurat. Need noored tüdrukud seal tööl, üks 20-25 aastased, need tahtsid poistega kohtu minna ja siis andsid oma õhtuse raha meile ära. Ja siis näitasime kino. Ja ma mäletan, et olin 15 aastane, näitasime alla 16 aasta keelatud filme. Ülejäänud rahvale, millest tuli paanda. Siis tollal oli see Sofia Loren, oli see abielu Itaalia moodi ja see lahutus Itaalia moodi. Kõik see on, kui te vaatate. Tahate rahva inge pugeda, siis lugege nende klassikat ja vaadake klassikat. Tahate mõista Ladina-Ameerikat, lugege Gabriel Garcia Marquez'e sadamast üksikust. See on kõik olemas selleks, et mõista, miks on võimalik, et revolutsiooni juht Chavez mumifitseeritakse, et pannakse muuseumi välja. Kujutage ette, kui meil Lennart Meri surmajal oleks teinud keegi ettepanekud, kui meil on Eesti rahva muuseum, kui palsameerime ära, paneme ta sinna kristallkirstu, paneme välja näitusele. Ühiskonnad on erinevad. Inimesed on just ühtemoodi ja see elementaar suhtlus, tere ja taega ja nina veriseks ei löö ja igal ühel sinu omad napsud ja viisakus. See kõik on, aga nii kui sügavale vaatame, kõik. See teiesti. Lugega klassikalt. Et tulle selle eestlaste juurde, et mul isa rääkis viimati kaks lugu, mis oli veneaegsed lood eestlaste kohta. Üks oli selline, et teatatakse siis, valitsus teatab, et nüüd esmaspäev õhtul kell 7 kõik kogunete oma nendesse keskustesse kokku ja on üles poomine. Ja siis, et kõik seal
Bulgaarias kohe rahvustud tänavatele ja kreekastel mäss hakkama. Aga siis eestlastel tuleb ainult üks küsimus on. Ja küsimuseks on, et kas köis tuleb ise kaasa võtta ja valitsuse poolt. Ja teine lugu oli selline, et valitseja teatab, et nüüd on nii, et järgmisel esmaspäeval värvime selle valitsuse hoone siniseks ja samas nagu 4000 inimest tapetakse ära koha peal. Siis eestlased jälle küsivad, aga miks siniseks? Ja siis ongi minu küsimus, et mis me siis, noh, miks me kannatame või? Ei, need naljad on niisugused kahekihilised. Ja mõeldakse, kuidas mitte kohale minna. Minu vanaisa näiteks ütles niisugust asja, et tead poissed, tal mitu revolutsiooni näinud. Tead poissed, sellega on niisugune asi, et kui sa äkki enam ei saa aru, mis toimub, siis kohe metsa ja viina ajama. Küll iga mees oma mõistusega teab, millane kuidas välja tulla. Ja siis ma ütlesin, et noh, aga näed, revolutsioonis siin saab toetada omadele. Vanaisa ütles, et segasel ajal hoia omade eest. Vaidlasega saab veel hakkama. Ja no, see selles mõttes on ju see, et Eesti rahvas on ju tema püsime jäämise. See retsept on ju see, et ega me oleme ikka väga kõvad liivamootorisse lasket. Kui asja läheb vaikselt liivamootorisse, no väliselt nagu midagi pole juhtunud. Aga näed, auto ei liiga. Nii et pole see nii orjameelne siin midagi. Kui küsida, et see rahvakogu nüüd läheb põhja, aga kas tänav rahutusel on mingit mõju ka? Nüüd rahutusel on lihtsalt raguga tänaval olemisel. Või see, mis siin oli siin ämma kapis siin samas oleva kaupa juures, et no, kas see on seal mingist tolku ka? Ja see on mitme otsaga lugu. Üldiselt on ikkagi niimoodi, et ega tänaval neid asju ei otsustata. Tänaval on võimalik olukorda kas teravdada või leevendada. Seda ei otsustata. Meie lähima otsustamise koht on ju sügisesed kohalikud valimised. Väga lihtne. See ole. Iga üks võib teha kodaniku ühenduse. Iga üks võib rääkida seda, et ta peab olema veenev. Kui ei ole veenev, ei suuda, siis järelikult. Ei suuda, ei oska. See rikka. Võimalus olemas. Ja siis räägitakse juttu edasi. Kes ja kuidas. Ja. Nüüd selle tänava käimisega on niimoodi, et ega ta meil kultuuris väga, väga juurdunud ei ole. Ja seda on päris huvitav vaadata siin paarkend aastat tagasi, kui Inglismaalt suured streikid, tokitöölistreikis, 60,000 tokitöölistreikis. Siis kõik on politseinikud, olid mornid ja niimoodi riik vaata, et väga mõtlik. Tohutu probleem 60,000 tokitöölist ja brittide jaoks ongi tähtis, kui ikkagi sadamad streigivad, siis maa on nagu lukus. Aga noh, ega viimne päev ka ei ole. Kõik on väga mornid. Prantsusmaal streikis 7 miljonit inimest. Kõigepealt hommikul tuldi käidi kohvikus, eks ole tead. Niimoodi. Kõik kohvikud on lahti. Suur streigipidu algab. Siis lõuna ajal kogunetakse miitingutel juba meeleolul parem. Sove, lausamid ja lipud, peetakse kõnesid, näeks õhtu kohvikusse tagasi, suur rahvapidu. Ei mingeid morne politseinik, võtad ka osa üritust. Vaja. Kreeklased hakkavad kividega pilduma. Aga Kreekas on jälle ka selles mõttes huvitav, et mina loen ühte niisugust lehte, nagu Ekateni Rivi. Inglise keelne, mõteks on International Herald Tribune või New York Times, koos aga sõmbel tähtsust. Päris head loodumised. Ja mina neid Kreeka arvamusliidreid väga ei tunne, aga keegi seal kirjutas üsna morni loo. See loo sisu oli väga lühidult kokkuvõttes järgmine. Me oleme siin hädas oma noorusega, et noorte tööpuudus on suur ja nii edasi. Ja meil on 250,000 üliõpilast. Ja mis riigis toimub?
Riigis toimub see, et kui kevadene õppe aeg saab mööda, tulevad suvised need demonstreerimise ajad ja piketeerimise ajad, siis istutakse kohvikutes, noorsugu istub kohvikutes ja mõtleb, kuidas seda ei liiga tehaks. Samal ajal Kreeka saartel on suvist tööjõudu tarvis. Ja siis oli seal loetletud. Ta loetles, tullakse Soomest ja Rootsist ja Eestist ja Poolast ja Tšehimalt ja Saksamalt, tulevad üliõppelised, kes on talvel õppinud, tulevad siia meie saartele, kallavad õlut ja veini ja käivad meres ujumas ja võtavad siit arvestatava raha kaasa, et terve järgmine talv edasi õppida. Aga meie omad istuvad kohvikudes irisevad, et riik ei toeta neid piisavalt. Aga saartele tööle ka ei lähe. Ta küsib, mis teha? Tal ei olnudki vastust. Ja tema põhijäreldus oli see, et Kreeka noor minnes kooli unistab riigi ametist ja tal on tööharjumisega kaotanud. No see oli nüüd. Kui nüüd tulevikku vaadata, meil oli juttu tulevikus, siis ma korraks selle pankurite manifesti võtaks uuesti üles. Täna oli siis lugeda see Jean-Claude Juncker, kui ma õieti seda häälda, siis tema tuli välja mõttega, et täna on selline eelmise sajandi esimese maailmasõja eelne seisund. Et ma olen teades siis Junckerit üsna tegevane ka selle Euroopa Liidu juures, siis tekis selline mõte, et kas need kaks asja on omavahel seotud, et ühest üldest tähendas. See on üks ja see sama asi. Kaks eri ilmid. Et kas võib juhtuda ka see, et seda tahetakse vägivalla ikkagi peale suruda? Ei, vaata, seal on see küsimus, et monopoolidel, ükskõik milline see on, on see pangandus, kaubandus, tööst, pole üldse tähtsust. On oluline see, et oleks ühildatud ühtne turg ja ühtne regulatsioon. Nii nagu tema see mõte oli, siin vahepeal ta pakkus välja, et oleks ühtne miinimumpalk ja ma ei tea veel mida, eks ole. Nüüd. Euroopa Liit algas tegelikult sellest, et just Ameerika Ühendriikide eeskujust. Ameerikas on ju teatavasti kogu maksusüsteem ja rääkimata seal mõndest miinimum ja ma ei tea millestki, midagi pole ju olemas. Ameerika on ju riikide liit, föderaalvõimude võimalused on suhteliselt väikesed, föderaalvalitsus tegeleb ainult riikide ülese koostööga, nagu föderaalne kuulutusbüroo, ta ei saa ju tegelda osariigi sisese kulitegevuse, vaid see, mis ületab neid riigi piire. Meie see osariik on nüüd halb tõlge, state on inglisest riik. Riigi ülene, igal pool on omad maksuseadused, rääkimata muudest seadustest ja Ameerikas riigid konkureerivad omavahel. Aga on ühisturg ja see on võimendanud Ameerika Ühendriik. Nüüd Euroopa katse ühtlustada tegelikult sürjutab konkurentsi, kuid muudab nüüd monopolide tegevus on mugavaks. Ameeriklased on selles mõttes täitsa mehed, et nad võtsid selle trustide vastases seaduse, et tekitada jõuga üle riigiline konkurents. Ei ole mingit niisugust asja, et need ja teised ja kolmandad ühinevad. Või siis on eraldi lubatud ja neid jälgitakse erilise poolega. Ja näiteks, kui seal on juba mingi monopol, siis ta peab olema pürsi ettevõtte tingimata, eks ole, et see ei ole seal mingites ühedes mingi klanni käes, kes seda seal kamandab. Ja nüüd, kui algselt oli see Euroopa idee just kui selline, et võtta Ameerika Ühendriikidest eeskuju ja tekitada niisugune piirkondlik turukonkurents, see hakkaks võimendama, siis praegu kõik see Junckeri jutt ja kõik see ei ole mitte midagi muud, kuidas luua mingit niisugust mugavusrežiimi monopolidele, et seda vaakuvat minevikku veel hinges hoida, seda feodaalset. Ja nii nagu ma seletasin, nii kui feodalismi maksti kapitalismi arvelt kinni. Ja sellega tuleb olla väga kategooriline. Mitte mingit juttu. Kui on konkurents, olgu konkurents. Juncker räägib seda sama. Aga kuna tema on Luksemburgist ja Luksemburg elab ainult pankadest, siis ta peabki seda juttu rääkima. See teebki seda asja mugavaks. See pole mingi ülim tarkus. Tuleb vaadata, mis see huvi on ja siis muheleda edasi. Ei ole vaja tegelda just kõrvalistest. Võib-olla ma olen liigu otse kohane, kui nüüd otsed nii on minu arusamist. Võib-olla ma eksin. Kas kellegi on veel, et see peaks otsandud kokku tõmbama? Kas kellegi veel on midagi? Mul on üks küsimus, et minu endale tundub, et siin suur probleem on selles, et Eesti pajas on vähe raha. Et ütleme, rossed viivad raha enda juurde tagasi läbi intressite, läbi pankade. Mujal ka lõppakuvõtte
sellepärast, et Eestis on vähe raha, mida jagada, sellepärast on need palgad väikesed ja mingi see probleem. Ja samas tänapäeval raha on hakata mõtlema, see on mingi arvuti impulsiseks, et ta pole isegi nagu trükitud paperi peal. Mingi aja hetk siin Euroopa Keskpank otsustas, et teeb siin ühe triljonikese juurde, eks see on vist rohkem kui oli Venemaa, seda öelda, et Venemaa nafta ja gaasi eksport 10 aasta jooksul. Lihtsalt otsustati arvuti peal, tehti väike plõks ära ja tegi selle see rahasumma juurde. See on mingi nullide valik küsimus. Et küsimus ongi selles, et kas noh, meil oli vahepeal kunagi Eesti kroon, eks siin, mille tagatiseks oli metsa niimoodi, et, mõte on sinna poole, et kas võib-olla kehtetada jälle mingi Eesti kroon paralleelvaluutana, tekib see sama raha, mille eest siis on inimesed valmis ennast liigutama, tegutsema ja ja see on täiesti, see on täiesti võimalik, tähendab, noh, ütleme, mõõduka võimupositsiooni puhul on juba ilmselt täitsa võimalik ikkagi algatada arutelu sellest, et kas see oleks mõistlik minna paralleel rahale, sellepärast, et see euro sellisel nagu ta on, ta ei sobi nendele nõrgematele, kus eelarves on väga, noh, väga suured aurud. Ütleme see Kreeka ja Itaalia, Itaalia põhiliselt lõuna, Itaalia lõunaosa, mis on sundinud riiki võtma laenu ja, noh, ja kogu see jänt Hispaania ja üldse see euro ei sobi hästi, mina jälle vaatan geograafi, et kõik need, kellel on hädad, need on väga hilis tööstusmaad, need, kellel on tööstusajalugu väga lühike, nendel hästi ei sobi. Ei sobi Iirimaal, ei sobi Portugal, ei Hispaanile, Lõuna-Itaaliale, Kreekale, mis Eesti tööstusajalugu on võrreldes pikem kui need loetletud maad. Eks ole. Mõistlik kaalutleda pigem seda, et lahkuda eurotsoonist sellepärast, et meil on eelarve liiga tasakaalus. Ja lasta paralleelselt käibele näiteks ütleme Eesti kroon ja kasutada eurot pigem reservvaluutana. Täiesti mõeldav. Ja ega see väuranen asjata ei öelnud, et võib-olla peaks tegema eurole paralleelselt Eesti-Soome ühisraha, mis on ka tegelikult mõeldav, noh, iseenes. Muidugi tuleb neid asju külmavereliselt arutleda. Siis see euro pole mingi püha lehm. Võib-olla ongi tegelikult mõistlik see nii, et see euro on tegelikult hoopiski reservvaluuta ja noh, ütleme, Euroopa omavaheliste arvelduste jaoks ja nagu kunagi oli küü ja siis on rahvusvaluuta. Sellepärast, et see muidugi loob olukorra, kus pangandussektor peab tagumiku alt jalad välja võtma. Sest praegu on igavesti mugav. See Kreeka kriis tekkis. Kreeka kriis tekkis nii, et oli drahm, aga kuna Kreeka on suhteliselt madala, siis nüüd ühel hetkel, enne oli ühel hetkel, kui tuli euro, kõik need valuutariskid kadusid ära, sest enne oli niimoodi, et tahad Saksa markades või noh, ütleme, eurodes, mis kõik, mis rahas, tahad neile laenata, siis sa pead iga projekti põhjalikult arutama, kuidas sa trahmid ja alt selle kätte saad, tead, et trahmi kurss langeb ja noh, sa pead tööle arutama, see on suur mõtte töö ja looming. Nüüd on hea lihtne, oh, neil on autosid vähe, laename autode jaoks, oh, maju on vähe, laename majade jaoks. No ja ühel hetkel laenate see täis, aga meil oli samad suundumused. Vahepeal ju Rootsdanti päevakesk, laenake sinna Eestis nii palju võimalt. Siduge seltskond ära. Ühel hetkel siis selgus, et noh, nagu öeldakse, see mõõt on täis, noh, ei saagi rohkem. Ja nüüd siis on niimoodi, et ei saa taga, ei saa raha kätte. Kolm erad laenajatest olid Prantsuse pangad, need siis püüdsid asartselt raha teenida. No ja siis veerand umbes on Saksa pangad. No, nüüd ei saa raha kätte. No ja siis istuvad kreeklastel kukil. Ja, aga tegelikult, kui nii võiks öelda, oli see Prantsuse pankade äriline risk. Nad nägid lihtsalt, et valuutariski pole, arvates, et nüüd tulete ise enesest tagasi. Aga see on samasugune lugu nii kui piirileping. Ja siis seal sõlmid venelastega piirilepingu. Aga Venemaal on niisugune noh, komme, et Venemaal saavad äri ajada ainult kutsutud kaupmehed. Ivan neljandast alates on see nii. Mitte keegi, mingit vaba konkurentsi pole. Sõlmid selle piirilepingu, keegi, kes selle joonda ajab venelaste huvides, mõned aastat teenib. Nii nagu selle Vene kiriku, eks ole, Moskva patriarhaadile andmine, käis ka jutud, et kuidas siis suhted paranevad. Midagi ei muutunud. Lihtsalt üks Eesti nafta firma sai Vene kiriku kaudu seda odavat naftat edasi müüa ja teenis. No, ja oligi kõik. Lätlastel pole seda preambulit on piirileping, mis seal siis muutunud. Midagi ei pole muutunud.
Ega siis, üks see paperi peal asjadega, ega siis see mädal raute ei hakka ise enesest üleöö seal parandama. No. Ja kui venelastel huvi ei ole seal pihkva, mis on neil kustu tahavad selle oblasti ära kaavutada, miks peaks seda raute uuendama? No see on ju kõik niisugune. Nii et üks naiivsust või demokraatlik ühiskond ei üldse lihtsameelsed inimeste jaoks. Lihtsameelsed inimestel on parem elada või lihtsam elada tsaari ajal või vene, noh, või ukude ajal. Demokraatia on mõtlike inimeste ühiskond, sest siin on sõnavabadus, inimesed tohi valetada, eks ole? Aga keegi ei kohusta rääkimast kogu tõtt. Ja demokraatlikus ühiskonnas oma huvi väljendamine ja usu kuulutamine, igati lugupidamist väärin tegevus. Ja kõige klassikalisem huvi väljendamine reklaam. Kõik, kes elavad reklaami järgi, on alati pahest. Huvi ära tabada. No, see. Miks nad seda teevad? Ma olen alati rääkinud seda, et noh, meil on kandidaadi väite üles ehitatud entroopia vahele, ehk informatsioon ülekande. No, mõõtsin Eestis erinevate valdkondade seost, täpselt need samad hierarhilised asutussüsteemid. Siis ma vahest seletan seda informatsiooni mõistmist, et meil on loodusteaduskonna lõpetit. Loodusteaduskonnas on niimoodi, et enne kui sa kuuled linnu laulu, paned kirja, mitu neid on ja mis kella ajavad laulavad. Jutt alles hiljem. Ja see tähendab seda, et kõigepealt tuleb panna kirja, mida tehakse ja alles siis hakata kuulama, mida räägitakse. Te järjekord peab olema selline. Ja sageli on mitte rääkina palju tähtsam kui rääkimine. Näiteks kui teil on kolm tiiki ja kond krooksuvad seal. Üks tiik jääb äkki vait. Ilmselt on tulnud kurg. Ja väga tähtis. Mitte see krooksumine ei anna teavet, vaid vaikimine. Kui nüüd on korraks põigata rahvuslikus stereotüüpi, siis ja selle veebfondi skandaali peale vaadates meedes on tulnud nagu mingid arvamusi tipu poolt, et see on Eesti rahvusliku värk on taas iseseisvumise hind. Et võidugi sellega mõtleme niimoodi, et las nemad olla edasi, sest nad on isu täis varastanud. No, vaata, sellega on siukene lugu, et väiksed vargad varastavad vähe, suured vargad varastavad palju, aga komme ei kao kuhugi. Ja seal ei ole tegelikult ja iseseisvus hinnaga mingit pistmist, kui sellest asjast rääkida. Seal on niimoodi, et oli Eesti Panga, Eesti valitsuse ja Eesti ettevõtjate raha oli Venemaal kinni. Ja kui väga lihtsalt öelda, siis ühel päeval tehti üks paber, makske see Eesti Panga, Eesti valitsuse ja Eesti ettevõtjate raha Aleksander Matile. Punkt. Antke ära. Miks? No, seda peab nüüd ennustama. Tõenäoliselt Aleksander Matti jagas seda tagasi, see alt katt või vasvratt, eks ole. No, see, mille peal, no, see on see asi. Ja nüüd küsimus ikkagi, ega ma selles loos asjad ei kirjutanud, et niimoodi ju tegelikult värvatakse ka agenti veel oma raha eest. Näiteks venelased tegid ju kunagi, näiteks ma olen seda rääkinud, võib-olla on rääkinud ka, on kirjutanud, ei tea. Aga siis, kui 90. aastal mindi Kuveiti, või tähendab 90. aastal, kui Saddam Hussein valutus Kuveidi, siis oli ju niimoodi, et venelased teadsid seda. Nad torkasid läänes lugupeetud inimestel, kellel oli rahalisi võimalusi, torkasid selle teabe kolm päeva varem. Ja need ostsid suure hulga naftat üles, nafta hind kerkis kohe kaks korda, need nagu öeldakse, teenisid pöörase raha, aga ei tulnud kuni. Ja see, ja kui kujutatakse ette, et noh, et ütleme, nüüd luures värvatakse inimesed, see on kuskil dollari pakk ja tegelikult kõige vilunumalt tehakse nii, et see raha võetakse legaalselt turut. Hoopiski. Mingid jälgi oleks, just kui legaalselt teenid, aga... Nii et noh, see on nagu see probleem. Noh, ütleme iseseisvuse käiguseks, siin seda raha oleks ikka kaotsi. Ja oleks ta lihtsalt niisama kaotsi läinud, no mis see ind siis ikka on, ainult et küsimus on selles, mis selle rahaga tehti ja mis sest edasi sai ja millised järelmid on. Järelmid on, ütleme, ebameeldivad, ütleme kurjakuulutavad.
sellepärast, et hakata arvama, et ilusate silmade eest niimoodi seda tehti, tehti üks kord, tehti teine kord, nüüd kirju saadeti mitu, millal te Mattile raha välja maksad. Ja see pole nii sama. Ja noh, see on nagu see probleem. Teine asi, mis siit tuleb, on kohuta vabavalikuse kartus kohe. No ja muidugi, no sellepärast on seda asja hoitud, seda asja hoiti kogu aeg ju 7 lukudaga, kuni praegu uus Eesti Panga juhtkond viskas selle avalikuks. No. Kallas kommenteeris seda, et tema oli ka pangast lahkunud, et see on rahtirida, et no jah, tema muidugi. Oli siis ju valitsuses. Eks ikka, muidugi. Ikka, nii oli. Legendid räägivad, et Moskvas on Kallas allkirjaga paber. Seal on mitu paberit. No, seal on kindlasti mitu inimest, kes seda väga hästi teavad ka, et... No, eks seal ikka. Seda asja. Need asjad käivad natuke teistmoodi ja nii, et üks peab olema ettevaatlik. Ja tavaline reegel on see, et kui niisugused asjad on teada, sa ei tõenda ju neid sageli ära. Aga kui sellised asjad on teada või kahtlus on üsna suur, siis sellised inimesi teatud otsustuste ja tegevuste juurde lasta ei tohi. Noh, see on elementaarne uudustehnika. Poliitiline uudustehnika, võrahul, julgelik uudustehnika, kõik mis, kus me seda nimetame. Liiga manipuleeritavad? Ei noh, risk on suur, noh. See on suure riskiga ettevõtme, nii kõik hindad riski, noh. Ta ei tohiks pääseda Eesti julgeoleku kontrollist läbi, ütleme niimoodi. Noh, jah. Ja tänu sellele ta ei tohiks olla ka tänase positsiooni Euroopa Liidus sellist. Noh. Aga ma võike näide, kuidas mul ühed tuttavad võitsid ära, vist oleks teinud riigihanke Soomes. Parlamendi hoones mööblit ja siis väetavad Eesti riik pidi neid turvakontrollima 4 kuud ja sellepärast ei näinud töö tegemata. No ikka, jah. Juhtub kõike. Aga mis võiks olla see positiivne foon, millega me rõgatame? Mis meil hästi? No jah, ongi hästi, sellepärast, et viimaks, viimaks, kulge. Väga positiivne on see, et ühiskondlik õhustik on selline, et nende asjadega on võimalik tegelema hakata. Tajutakse ühiskonnas seda, et see olemasolev stagnatsioon see enam ei rahulda ja minu meelest on see, ütleme, see õhustik ja kogu see asjaajamine praegu üsna lootustanne. Tüll 3 aastat tagasi oleks see, et noh, hakkad siin õiendama, oh, mis virisevad siin nii sama ja meil on, see on niimoodi, et terve, me oleme terved ja samme ja viimsed veretilgane eest väljas. Nii nagu kunagi tsebavõitra pikkeris kirjeldas sellest asja. Aga noh, olukord on muutunud lihtsalt. Ja see on, ja sa ei pea, enamus asja ei tule üldse teha, võetakse erinevad asjad välja. Vaadake, mis praegu toimub, eks ole. Üsna põhjalikult selgitatakse seda, et mis on meil, mis meil on palkadega, mis on immigratsiooniga, mis on emigratsiooniga, mis on inflatsiooniga, järjest. Ehk teisis on öeldes, et see ühiskondlik protsess põrmustab selle stagnatsiooni vaimsed põhialused. Vaikselt sööb, nii kõik käijad on käima läinud. Ja nüüd küsimus on selles, et kellele see avab tee. See on nüüd see, mis on see organiseerumise. Lihtsalt nii sama käijad jahvatavad selle seal, ütleme, puruks, seal siis saepuru või kivipuru või mis iganes, aga see avab kellelegi ja millelegi tee. Ja seda ei tohi jätta jälle oma sorda. Muidu on seal juhuslikud inimesed, juhuslikud asjad, aferistid, välisagendid. Noh, see on nagu, aga see on niisugune, noh, ütleme, kodanikuühiskonna, noh, nagu alateadlik vastutus. See ole. Ja see virisemise aeg lõpeb ka ära, tähendab, praegu on väga nii aeg minu arvates. Tuleb ära näha. Kevad tuleb ka. Protsess pašol, mis Gorbatšov kuna. Takki ja nii pašliin on kõlavi. Väga visalt kuidagi läheb, peaks ütlema, et siin mina rohkem olen Tartus ja vaata, et siin... Noored inimesed on kärsitud, eks ole. Et siin... Tüdinud ükskõiksusega vaadata, eks ole. Suhtled kodanike inimestega ja noh, nüüd on, eks ole, kohalik omavalitsus 16 aastat Reformierakonda. No nüüd hakkavad inimesed siis rääkima, et no jah, midagi võiks teistmoodi olla. No samas ikka ei tahaks ka väga palju muutusiks korraga. Aga, no, aga ma meenutan teile Harold Wilsoni, mis oli niisugune elupõline legendaarne Briti peaminister, kes ütles, et nädal on poliitikas väga pikka aega, aga kui palju on sügiseste valimiste, oi, kui palju.
Ja selle kohta on üks niisugune hea araabia tarkus. Et seal ja räägid siin üks juttu minu. Et ühte meest hakkab üles pooma. Ja viiakse vangikongist välja ja öeldakse talle niimoodi, et vaat, et siin on selle, vaat, siin selles lähimas tornis. Nüüd poomis üles, eks ole, aga mis on sinu viimane soov? Ta ütleb, et viimane soov on, et pooge seal kõige sellest tagumisest tornis. Kohtunik ütleb, mis mõte sellel, me poomis üles nii kui nii. Paljugi, mis teie peale juhtu. Siit see kuud. Ma tõgu. Nii et noh, see on niisugune, võtke rahulikult, aga tuleb olla tähelepanelik. No, siin 90. keskel USA valitsus tegi uuringu, et see vabaduse poolt, et meil räägitakse ka, et põhiline asi on vabadus, mis meil on, et see on nagu ülim hüve. Siis USA valitsuse poolt tellitud uuring näitas, et inimesed tegelikult olid väsinud sellest määratlematusest, mis sellega, selle vabaduse kaaslas. No turvalisust, jah, no see on teine pool, jah. Ja, et seda me ei ole siia maani, keegi ei ole seda isegi mõelnud, et mis selle vabaduse kaaslas, mis see võiks lisavadus. Vabadusega kaas on värske õhk. Ja vastutis. Noh, jah, eks see sõike banaalsus ole, aga noh, vaata, vabaduse hind on ikka noh, suhteliselt kõrge, eks ole. Aga vabadusete jääda nagu ka ei tahaks. Selle kohta ei ole nõukogudeaegne anekdoot. Et Šveitsis said kokku kolm varblast. Vene varblane, Šveitsi varblane ja Hiina varblane. Hiina varblane ütleb, et põgemisen siia Šveitsi, meil on selle õudne lugu. Kõiki varblase aetaks tagasi süüaks ära. No seal oli see varblaste hävitamise kampaania maailma ja eks ole. Vene varblane ütleb, et meil küll mingid probleemel, tead, kõik kohad on seda vilja täis, kui vilja koristatakse, nõudliidus kaotavad 40% ja tänavatel on kõik leivatükikesi ja raasukesi ja meil on küll elevu ja meid keegi taga ja meid keegi jälita. Šveitsi varblane ütleb, mis sa siia siis tuli? Ta siutsuda tahaks vahele. Seda praegu ei kõige. See on Eestis, võrreldes 34. aastat väga hästi. Ei, no Eesti on ikka vaba ja eelarvustate riik ikka seda tükkast Euroopa jaburat, nii öelda poliitkorrektsust ja no seda meil ikka, no, ikka vähe. Me oleme ikka vabad inimesed tegelikult. Selge. Me peame siit ruumist lahkuma, et aitäh.